Risiconan ta onbeheersbaar, dus ta inmanehabel e forma con bo ta trece proyectonan di magnitude nan ei bou un solo capa. Risiconan di oncontroleerbaarheid, nan no por controla mes mas. Risico di oneigenlijk en ondoelmatig besteden van middelen. Dus tambe cu nan tambe usa e fondonan di gobierno of fondo publico den caso aki pa gasta na cos cu nan tampoco dificil nan por wak of controla si nan ta bezig ta wordo usa doelmatig, dus si nan ta sirbi e proposito. Y tambe na final risico van negatieve financiële gevolgen van land Aruba. Dus risico cu nan no por midi e efecto real cu tin consecuencia pa pais Aruba ora bo inverti, ora bo ta plania pa inverti 1000 miyon, pero bo ta inverti 1600 miyon na final, dus 1,6 biyon. Y pakico mi ta kaart aan esaki? Paso e ta hopi consistente, cu locual cierto cu cu mi a trece dilanti den onderzoek di jaarrekening in 2017 tambe. Y pakico mi ta contra-arresta esaki? Pasobra mi ta wak cu un señor ex-minister di Finanzas y consehero den caso ey di gobierno signatura bere pa hopi hopi aña, ta trece un par di informacion dilanti na unda cu mi mes no a spera cu e ta argumenta asina. E parti cu BoAruba aki ta suppose y ta e meta, un plan di inversion e ta, segun ex-minister di Finanzas aki, pa crea cuponan di trabou, pa mehora calidad di bida, no solamente infrastructural, pero tambe di ciudadano y pa jumpstart economia. Esey ta su plan. Pero na final di dia, Algemene Rekenkamer ta bisa, den e plan aki, ningun caminda, den tur rapport, nan no tin un manera unda cu nan indica unda tur e 241 deelprojecten aki y e gastamento di 1,6 biyon florin, na unda esaki lo draag bij na e solucion di e problema cu nan a kaart aan cu tabatin tempo ey. Pasobra e realidad di bida ta cu no ta tin un problema grandi e tempo ey. Ta djis un capa cu nan usa pa gasta hopi placa.